Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January pa 23 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 25 te leh 28 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ leh, yawˇ hui ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ nyiˉ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ g'a te. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ nawˬ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui awˬ pon yawˇ lehˬ vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˉ yaˇ ve kanˇ paˆ leh haꞈ ve kanˇ paˆ. Chaw teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw ve, mvuhˇ nyi leh mvuhˇ haw chi a shu ciˉ awˬ g'aˇ uiˍ le, a shu ceh tiˉ kanˇ paˆ cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ eˍ daꞈ nyi ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te eˍ daꞈ le k'o, yaꞈ k'aw hk'aˇ lo chaw teˇ g'aˇ laˬ chehˇ ve, yawˇ veuꞈ a ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ e tuˬ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'a leh, awˬ lawˉ peuˇ mvuhˇ haw chi chaw chi teˇ g'aˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ aˉ poꞈ k'ehˆ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ haw a yehˇ yehˇ hpuiˇ hpuiˇ meuˆ piˇ a ve yoˬ. Mvuhˇ haw meuˆ piˇ a htaˇ, aˉ poꞈ htaꞈ g'awˬ coˬ a laˇ ve, a ciˉ k'awꞈ heh htaˇ teˇ pawˆ teˇ hk'a shiˍ k'awꞈ tiˉ a laˇ ve, hehnˇ chaweh k'awꞈ meuˆ piˇ a ve teˇ naˇ, aˉ poꞈ chi g'aˇ hteꞈ hk'e te k'uˉ tiˍ a leh aˉ poꞈ maˇ k'ehˆ tawˆ e tuˬ k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ beh teˍ ve, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a, chaw paˍ e kaꞈ aˉ poꞈ k'ehˆ maˇ g'a. Mvuhˇ haw k'oˆ ve, Ngaˬ te maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ nyi, Ngaˬ te maˍ laˇ k'oˆ ve. Mvuhˇ nyi chi yawˇ ve awˬ g'euˆ ba hti piˇ a ve yoˬ. Chi hpaˇ chi aˉ poꞈ yaꞈ sheh g'aˇ hteꞈ tsuhˆ te a ve, a ciˉ hawˍ a laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'a shiˍ k'ehˆ a laˇ ve ceˇ, hpui a laˇ ve. A ciˉ mvuhˇ nyi chi a ciˉ hehnˇ chaweh k'awꞈ te cheˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi aˉ poꞈ chi k'ehˆ baˬ leh k'ehˆ baˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh mvuhˇ haw k'oˆ piˇ, Oˇ, ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ g'aˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, eˍ daꞈ kuiˬ chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi g'aˇ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo mvuhˇ haw ve kanˇ paˆ leh mvuhˇ nyi ve kanˇ paˆ yehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, choˬ kaˬ lo kanˇ paˆ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ lehˬ, kanˇ paˆ hk'awꞈ cawˬ ve le. Mawꞈ k'aw meuˇ lo cawˬ ve laˇ, naˆ hk'oˆ meuˇ lo cawˬ ve laˇ, hpu shi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve laˇ. Mawꞈ k'aw meuˇ lo cawˬ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve aˉ yaˇ pa taw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve naˆ pa taw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ leh ngaˬ hui ve naˆ pa taw, ngaˬ hui k'oˆ ve hkawˇ a shu na laˇ ve k'oˆ chaw, nyi ma hk'aw cawˬ leh te laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haꞈ ve pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh te tawˆ la ve pa taw leh, awˬ htaꞈ hpawˇ lo nyiˉ te baˆ te laˇ ve aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'a leh ngaˬ hui g'uiˬ yawˬ tuˬ awˬ pon ehˍ hk'ehˍ te ve awˬ hk'aw lo, chaw chi ma htaꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, Charlie Chaplin tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ maˇ yaw yaw te awˬ hoꞈ ha ceh te ve chi hpaˇ, yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le, power tehꞈ k'oˆ ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi te luˬ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ leh, gu cawˬ tuˬ awˬ pon te maˇ g'a ceˇ. Nyiˉ te baˆ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, gu cawˬ tuˬ awˬ pon k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi a, gu cawˬ tuˬ awˬ pon k'o maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui gu jehˬ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi a, awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh yehˇ ve chi a, hk'aˬ hk'e ceh awˬ bon cawˬ ve, 1% le, teˇ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh te g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, 99% le, 99 pun awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, aˉ yaˇ ve kanˇ paˆ leh naˆ hk'oˆ meuˇ lo ve kanˇ paˆ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ villain tehꞈ k'oˆ ve, villain tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Villain k'oˆ ve chaw haiˬ k'oˆ ve naˉ, chaw haiˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh kanˉ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hero, hero k'oˆ ve, caˬ cheuˬ ponˬ lonˉ k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui geh loˍ chehˇ ve chaw, aˉ yaˇ ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ loˍ ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ loˍ ve laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 25 te 28 awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ ve mui hk'awˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ naˆ hk'oˆ meuˇ a cuˇ leh, nawˬ hui htaꞈ nyiˉ te baˆ te laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hoˉ g'a te k'o, oˇ hk'e maˇ g'a te, awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu nehˉ awˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ mehˆ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve awˬ ceˬ te ve. Chi pa taw nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, haꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh g'a te ve mehˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ ve mvuhˇmiˬ, Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw aˉ yaˇ kanˇ paˆ te leh, power te leh k'awꞈ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 12 ka naˇ 36 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ shu kanˇ paˆ maꞈ yaˇ ve awˬ g'aˇ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ ve awˬ g'aˇ, chaw yaˇ chi oˇ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo faˆ ngaˇ ehˉ hpehꞈ ve hk'e le, hpehˇ g'a tuˬ maˇ loꞈ-e neˬ, mvuhˇ naw ma maꞈ moˍ maꞈ cuˉ htaꞈ peu laˇ leh te ha k'o kaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon te ve k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ maˇ yehˇ, jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ maˇ yehˇ, maꞈ yaˇ ve kanˇ paˆ maˇ yehˇ, chaw maˇ ve kanˇ paˆ maˇ yehˇ, naˆ hk'oˆ meuˇ kanˇ paˆ maˇ yehˇ, aˬ htoꞈ ma ve yehˇ le. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw, aˉ yaˇ ve kanˇ paˆ le power leh haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma peu daꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa teˇ k'o, htaꞈ tuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve k'o chi aˉ yaˇ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve htaꞈ tuˬ k'oˆ chi, htaꞈ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpehꞈ ve le. Dawˆ hkoˇ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, dawˆ a k'o hkoˇ e ve yoˬ, hkoˇ e teh teh yoˬ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi a. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ yuˬ nehˉ daꞈ k'o, htaꞈ tuˬ te g'a laˇ maˇ te g'a. Gluˇ tehꞈ k'oˆ ve kawˍ naˉ ne neˇ nawˉ e ve teˇ k'o, k'awꞈ nehˉ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, haꞈ pehnˇ ve maˇ heˆ k'o k'awꞈ nehˉ maˇ g'a. Hoˆ taˍ laˇ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ hpaw e tuˬ awˬ pon nawˬ power tehꞈ k'oˆ ve nawˬ ve awˬ g'aˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ a cuˇ leh a, kiˆ kiˆ k'oˆ lo naˉ ne kiˆ k'oˆ lo htiˍ naˆ piˇ a ve, hteˆ hpehˇ piˇ a k'o, hko hkanˍ te k'o yehˬ miˉ kaꞈ paˆ tawˆ e leh yehˬ miˉ kaꞈ hpaw e tuˬ yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yehˬ miˉ paˆ e tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shaw ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh yehˬ miˉ chi ve htaꞈ hpaw a k'o, yawˇ hk'aw yawˇ a yehˬ hpaw laˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˬ. Oˇ ve chaw haꞈ pehnˇ ve leh kanˇ paˆ peu daꞈ, haꞈ pehnˇ ve leh aˉ yaˇ ve kanˇ paˆ peu daꞈ kuiˬ aꞈ maˍ laˇ ve, nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo aoˉ aoˉ te kuˬ ve awˬ hkawˇ shu na g'a dawˇ ve laˇ. Nyi ma nuˉ nehˬ ve awˬ hk'aw lo tawˇ maˇ yaw yaweh te leh kaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ ceuˬ chi peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ yaˇ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw, shu aꞈ kawˆ tuˬ awˬ pon ceh te ve yoˬ. Chi pa taw naˆ g'awˇ aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw naˆ aꞈ cuˇ leh, shu aꞈ heuˉ leh ho leh g'aˇ caˇ g'aˇ leh leh kawˆ tuˬ ve, kawˆ ve nyi ma htaꞈ keu la piˇ lawˬ ve. Chi pa taw, aˉ yaˇ cawˬ leh kanˇ paˆ cawˬ leh naˆ g'awˇ leh te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, kawˆ ve pa taw te laˇ ve ceh nyi ma hk'aw cawˬ leh te mehˆ pa taw maw maw maˇ hkanˍ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le, taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ ceˬ te-oˬ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ceh vawˆ ciˇ taˍ leh, haꞈ pehnˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37, 39 awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve chi ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve hk'e le, nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ haꞈ ve hk'e g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ, aˉ yaˇ ve kanˇ paˆ aꞈ kehˉ haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, nyiˉ te baˆ te ve aꞈ kehˉ ha lehˬ ha k'a te laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˉ te baˆ te ve, taˆ chehˇ piˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ nyi ma hk'aw ha lehˬ leh te laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve. Naˍ baꞈ shehˆ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ ha lehˬ. Ha lehˬ ha k'a nyi ma pfuhˇ leh te laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ nyiˉ te baˆ te laˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nyi ma hk'aw awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh g'a gaˇ leh, maˇ heˆ k'o nyiˉ te baˆ te laˇ leh, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi htaꞈ g'a yuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˆ yan leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a, te luˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ, gu kawˍ tuˬ leh te daꞈ leh yeˬ chaweh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chi miˬguiˬ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kawˍ taˉ ve maˇ heˆ. haꞈ pehnˇ ve, nyi ma leˬ ve, nyi ma zuhˬ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn yawˇ maˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le power tehꞈ k'oˆ ve, aˉ yaˇ ve kanˇ paˆ, naˆ ve kanˇ paˆ, mui hk'aw ve kanˇ paˆ, hpu she ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh lo laˬ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve, hpehˇ baˬ laˇ ve, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu tuˬ tsuhˇ hpu laˇ ve lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htawˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, gaˬ laˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gaˬ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, gaˬ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, daꞈ ve kanˉ te puiˉ tuˬ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ piˇ laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ha k'aˉ leh gu na laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw ca mawˬ tuˬ, nyi ma hk'aw lo g'aˇ peu kuiˬ ca maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha htaꞈ ca puiˉ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ zuhꞈ mehˍ puiˉ chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ hkuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a hpaˆ maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui lehˬ awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a leh nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh yaˇ htaꞈ maˇ maˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ ga piˇ k'ai chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ g'a te chehˇ ve kanˉ te chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma hteˇ tuˬ nyi ma hpu kehˬ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve hpu shi maˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, Hkriꞈ hk'a suh k'ai g'a tuˬ, maˇ taˇ g'awˇ tiˉ taˇ Kaˍvaˍriˆ laꞈ ka htaˇ teˇ nyi le dawˇ law chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ hui ngaˬ htawˇ g'awˇ tiˉ taˇ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, oˇ ha lehˬ oˇ, ha lehˬ oˇ, yehˬ ve g'aˇ, yehˬ kuiˬ lo laˬ, lo laˬ-oˬ. Hkriꞈ kanˇ paˆ, Hkriꞈ kanˇ paˆ nawˬ nyi ma htaꞈ kehˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ laˇ-oˬ. A tuˬ te nawˬ dawˇ haˍ leh, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ beˬ laˇ leh, naˬ hu kuiˬ lo k'ai chehˇ laˇ chehˇ laˇ. Co ha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ tuˬ yaꞈ peuˬ ve k'o leh, nawˬ ha kuiˬ gaˇ yoˬ. A tuˬ te nawˬ dawˇ haˍ leh, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ beˬ laˇ leh, naˬ hu kuiˬ lo k'ai chehˇ laˇ chehˇ laˇ. Co ha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ tuˬ yaꞈ peuˬ ve k'o leh, nawˬ ha kuiˬ gaˇ yoˬ. Nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi loˬ. A tuˬ te nawˬ dawˇ haˍ leh, dawˇ haˍ leh k'ai chehˇ leh, yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ leh, co co yehˬ lo gaˬ htaˇ ngaˬ hk'aˬ ma ha lehˬ ve g'a tuˬ leh, g'a tuˬ leh, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve. Nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi loˬ. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ htawˇ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, Hkriꞈ hk'a suh k'ai g'a tuˬ, maˇ taˇ g'awˇ tiˉ taˇ Kaˍvaˍriˆ laꞈ ka htaˇ teˇ nyi le dawˇ law chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ hui ngaˬ htawˇ g'awˇ tiˉ taˇ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, oˇ ha lehˬ oˇ, ha lehˬ oˇ, yehˬ ve g'aˇ, yehˬ jehˇ kuiˬ lo laˬ, lo laˬ-oˬ. Hkriꞈ kanˇ paˆ, Hkriꞈ kanˇ paˆ nawˬ nyi ma htaꞈ kehˬ piˇ tuˬ